Ajde! Moraš! Broj do 3! 1, 2, 3! 4! Isus, mater, ja šta poučil lijepo. Ovo je sa Pavlovskom ilom svi se ona idu samo ubojica. Dobar tek! Živ, slab, živ! Ovo je uga. Tu ti je najbolje, tu. Ti boga, čevaka, što strah, ti mu kad se ne jave, ga mi je umbus kuće. Ovo je da vjerno je bat. Čevaka ida! Pa no! Tu ti je okej, ušao. Daj! Znaš ko će umro, no. Tu se moraš sam topiti, nikad više. Isus ti majko, to je speklo. To je najbolje slučaj, tu ne. To je negdje speklo lijepo.